partido UPB a yama un rueda di prensa tokante krísis polítiko na Boneiru. UPB a revelá un dokumento di un desishon pa Komishon Gro, kual ta mustra un doble moral den e uso di kontratonan OVO. Mientras tanto ku partido MPB ta akusá otronan di mal uso, dokumentonan ta indiká ku nan a aprobá addendum ku ta duna konseheronan te ku 15% mas riba tarifanan normal. Benito Dereks, lider di frakshon pa UPB, a duna mas detaye. Nos a papia over en berdad di e asuntonan di e bureau medewerkersnan pa pa loke ta trata e konseheronan. Nos a haña tegenwerking di parti di MPB. Nos tin ku bisa ku nos a wanta un ratu ku e parti ei pasobra nos tin ku komprendé ta kon si MPB tabata ke. Anto MPB su voorkeur ta pa traha ku OVO. Esei ta e voorkeur ku MPB tin semper. Anto e ovonan ei semper tabata problema di MPB. Pasobra nan no ta realisá ora ku bo ta bai traha ku ovo ku bo kantidat di sèn ku bo ta saka for di e aparato, for di kabo di gobièrnu ta muchu mas tantu for ora ku bo paga un ámtenar ku ta traha den servisio. Mi ta pone un ehèmpel. Na un departamento, mi ta mi ta sita asun di finansas mes, tin dies, tin 20 kolaborador, 20 trahadó ku ta sali nos mas o ménos 1,2 mion pa aña. Nos tin na otro banda nuebe of ta dies hende den OVO ku ta sali nos e mesun montante pa aña. Ke men ku otro palabra, mind you, OVOnan ta limitá e empleadonan públiko na mitad. Ke men di bo tin dies den OVO mientras bo por tin 20 pa e mesun sèn bo ta saka di parti gobièrnu. Anto esei ta algonan e kosnan ku nos a ilustrá ku nos UPB semper a bisa den den e periodo ku a suri aki, nos no ke traha ku OVO pasobra nos sa ku ta kosta gobièrnu muchu mas sèn. Awor, nos a papia over di e situashon aki di OVO, nos a bin mira ku despues di hopi investigashon ku nos mester a hasi, buska kinan ranka ya banda pa nos a bin haña un komishon ku MPB a laga nos bisa a inisiá den e periodo aki di e gobernashon. Ke manera di koalishon a haña nan ku sorpresa awor aki di tin un komishon ku yama CROC ku ni partido UPB ni frakshon Salmo Severi no tabata sa esei. Anto ora nos a bai find out kiko tur tin den e komishon of e besluit di CROC aki, ku nan a yama CROC, nos a bin haña sa di un di e puntonan dikon nos a bisa ku MPB tin un dòbel agenda. Anto dikon e konan ku MPB ta akusá nos di dje, nan mes ta forma parti di e hecho ku nan ta traha nan klan, anto den e klan ei nan ta hinka nan hendenan ku ovo. Awe nos a logra pone e besluit ei, nos a logra risibí e besluit ei ayera toevallig, anto nos a saka un kopia pa tur hende mes ku ta presente por mustra, por laga nan mes por mira pa nan mes di kiko nos a papia over di e besluit di kròk, kaminda ku MPB ta faboresé su hendenan pa por drenta e aparato ku ofonan lukrativo. Anto, den un addendum ku tin den e mesun besluit ku a wòrdu pasá den BC, ariba inisiativa di MPB, ta para den e addendum ku lo ofresé e ekspertonan ku nan lo buska un 15% mas riba e tarifanan normal ku ta paga den un ovo. Nan ta kinan. Anto mi ta pone nos pone nan na disposishon di prensa awe pa prensa tambe por kompartí esakinan ku pueblo di moda ku e komentaristanan ku e analistanan ku tur ta pretendé ku MPB ta asina heilig pa nan mira kon nan si ke derochá plaka di pueblo pa loke ta trata nan partido. Segun Benito Derks, MPB ta praktiká un polítika di doble agenda ku ta kosta e pueblo di Boneiru miónes. Miéntras nan ta purba zundra otronan pa supuesto mal uso di sèn públiko, nan mes ta aprobá adèndum ku ta yena sèn den sapatu di nan fiel partiduario i konsulternan for di pafó. Promé ku a yega asina leu ku a nombra e diputado ku a wòrdu nombrá último aki, señor Dennis Martinus, a palabrá tur kos. Promé ku e reunion a tuma lugá pa nombra diputado. Anto despues di nombrashon di diputado bo ta mira kon MPB a bòltu 180 grado. ta mustra, nos tin prueba kaminda ku nan meta pone riba agenda nòmber di dos persona ku nos a bisa ku nos ta kere importante pa nan ta den e aparato pasobra nos sa ku nan tin e kapasidat di yuda nos, di yuda e isla, di yuda e aparato pa sali pa sali dilanti. Nan a bombardiá nos komo si fuera ta algu ilegal nos ta bezig hasiendo. Kaminda ku un di e personanan ei ya kaba ta den, tabata den biro, tabata den e aparato trahando, funshonando i ku mester a wòrdu hinka bèk den e funshon. Ta riba insistensia di MPB pa por a hinka señor Elvis Singashur den e biro huntu ku e diputado nobo a subi, nos a disidí ku nos ta eur hasi e verschuivinnan ku nan a pidi di moda ku nos por traha na pas keriendo ku bashando mas awa den biña ku nos lo por a logra tòg resultado. Awor si e resultado di no ta asina anto nan ta Disidí ku nan ta bai mòrs ku nòmber di hende, anto tilda UPB komo si fuera ku nos ta hasiendo kosnan ilegal. E palabrashon ku tabatin ku e persona ku a sali di biro ei mester a wòrdu hinká na un otro departamento pa por sigui funshoná pa yuda nos sali for e problemanan ku nos tin sigur den e parti di RNO. Nos sa ku tin ku tin empleadonan di RNO ku ta hasi nan trabou di moda ku nan por hasi lo máksimo posibel. Pero nos sa tambe ku nan mester yudansa, anto nos ta tambe ku sin e yudansa kolektivo, sin e yudansa di profeshonalnan ku e ekspertisio nesesario, nos ta keda chambuká promé ku nos por yega na resultado. Nos no tin tempu pa pèrdè, nos ta kere ku e desishonnan ku UPB ta tuma tabata juist pa saka nos for e situashon ku nos ta den, esta Boneiru. Anto si MPB no ta komprondé pidi, nos ta nos ta nos ta bin realisá awor e madures. E madures politico no ta esaki nan. Anto e cos mas facil pa haci ta di tilda partido UPB. Anto tur analista, comentarista, mi ta bolbe ripiti atrobe, find out kico ta e berdad, pasobra nos a pone nan na disposicion, anto nan haci nan preguntanan kico nan tin na un partido manera MPB. UPB a demostra cu nos a haci nos trabou y nos ta haciendo nos trabou, nos ta tuma e parti cu nos ta kere cu pueblo merece. E atenshon ku nan ta pidi di nos, tur e tur e pèrmitnan ku ta ku ta stanká, tur e problemanan ku a bin ta surgi último tempu den e parti di ekonomia di Boneiru, e parti di turismo ku ta kai di di Boneiru, tambe diferente otro partinan ku nos mester atendé pa por yuda salbaguardiá e situashon ku tin aktualmente. Pero no, MPB ta pensa otro, anto nan tin ku kaba di kibra UPB, pasobra UPB ta un problema den e totalidat. Kaminda ku nos ta suppose di trata otro manera kolegial, manera ruman den un kolekshon. Pero esei no ta e kaso. Esei no ta e kaso, pasobra tur dia di nobo nan ta saka, nan ta busa buska motibo ku no tin tampoko, traha motibo, fabriká motibonan pa por traha kontra di UPB. Anto ri kon nos por traha un partido ku no ta duna nos e espasio pa goberná? Ora ei nos a disidí ku nos ta kita e konfiansa den e partner di koalishon ei, anto huntu ku e partner Silberi nos a sigui den kombersashon pa mira kon ta sigui. Dus den e próksimo reunion di Eilandsraad ku ta bai tin, e fecha no ta konosí ainda, Nos lo bai determiná ahorita kon ta sigui ku e asuntu di koalishon aki. Pero en todo kaso UPB a tuma e desishon ku nos lo no traha mas ku un partido manera MPB. MPB ta keda lansa akusashonnan falsu pa skonde nan dòbel agenda i falta di komprenshon pa gobernashon. Nan falta di seriedat a keda demostrá ora señor Hennyson Thielman a kanselá un reunion apenas tres minüt promé ku el a kuminsá. UPB ta para pa transparencia, mientras MPB ta nenga di duna informacion na su partnernan di coalicion. E tempo a caba pa usa nos como burico di carga. Nos lo no permiti esaki mas, segun Benito Derks ta enfatisa. E no ta kumini nos. Nos tin ku remarká tambe ku e forma ku nos a bin ripará ku kada bia di nobo MPB ta trata di hinka nos den skina òf den huki akusando nos di kosnan ku no ta kuadra. Mi ta kere ku anto dunando tambe mal interpretashon na kosnan ku nos ta deklará. Mi kolega Jonas Guimes a duna un deklarashon kaminda nan ta kohe bòlte den nos kontra komo si fuera nos a pidi pordon pa nos hechosnan. E pordon ta wòrdu pidí pa nan, so ta nan eindelijk no ta komprondé gobernashon. Nan no ta komprondé ku ora bo saka mentira bo tin ku skòrda bon kon kiko bo ta gaña riba dje pasobra e ta bin bèk pa bo, e por yama bumerang. Anto ata boomerang aki. So nos a bisa ku MPB tin dòbel agenda, nos ta probando ku nan tin dòbel agenda. E hecho so ku nan ta keda sin bin reunionnan di koalishon, bo ta mira klaramente ku nan tin kosnan ku nan no ke pa nos sa. Ayera tabata e kontinuashon di e reunion ku mester a tuma lugar djamars, tres minüt promé ku tres, señor Henny Thielman ta manda bisa, Mihó nos kanselá e reunion awe. Nos tin e pruebanan. Ok, no ta bala pena mi prende tur kos pone pa boso aki riba, por si boso a mester dje, gustosamente. Pasobra nos di mester gaya riba yuende. Nos keda transparente, nos a keda mustra ku e hecho ku ku MVB no ta duna informashon den kolekshon na su partnernan i ta nan so ku un asiento ku dirigí un gobièrnu di sinku asiento òf un kolekshon di sinku asiento. Anto nos no ta permití mas pa nos wòrdu usá komo buriku, ta buriku di di karga pa MPB. Basta, basta di kalumnia, basta di keda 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 tilda nos di kosnan ku nos no ta. Anto awor aki bai splika, laga nos bai splika pueblo awor aki nan komishon di kròk ku nan a introdusí pa por akomodá nan hendenan. Anto esei ta e realidat, esei ta e bèrdat. UPB no tin ni un hende ku ofu den aparato gubernamental. Ni un. Dus nan peña saka, nan bai splika pueblo hopi tur e ofunan ku tin for aña 2019 bien ariba ta ken ta na fabor di ofu òf laga. Anto nan bai splika pueblo esei, e pida ei. Dikon nan ke paga mas tantu sèn? For di normal un aparato ku mester gana kaminda ku e ambtenarnan si tin un salario komo ambtenar, e diputadonan tin un salario komo diputado, gezaghebber tin su salario komo gezaghebber, anto e konseheronan i e direktornan di biro. Un hende ku ta drenta pa gana 15% mas ke ta ariba e tarifa di un oven normal ta bai gana mas sèn tur hendenan aki pareu. Anto esaki ta lokual ku nos si mester aseptá? Hamas. Nos no ta presta nos mes pa por wòrdu usá di e forma aki, pa mañan bisa, Ah no, pero boso tabata den komishon. Kaminda ku e komishon di kròk aki no a wòrdu palabrá i no a wòrdu diskutí pasobra MPB no ta bin ni reunion di kolekshon pa nos a diskutí ariba un posibel komishon ku a wòrdu lantá. Nan a lant'é, el a wòrdu pasá den BC pasobra den BC tambe si no tin feedback di parti di kolekshon, Nan ta hasi lokual ku MPB ta bisa epa e koki ta algu nos ta mira mihó pa Boneiru, anto den nan forma pa sele. Dikon nan no bin habri esaki klaramente saka nos den koalishon, den reunion di koalishon pa bisa nos esaki ta e plan, esaki nos ke hasi, ki boso ta pensa di dje? Nada. Nos mester a kore tras di e koki pa nos haña el riba mesa awe. Pero awe prensa tene, pueblo tambe por tuma bista i tuma nota den dje.